Finally guys, te tumi do bekkune olode hure hera ho, desi farm Pakistani o. Te tumi jara jara hure hera ho, mane bishesh guri farm and Pakistani, te ei video bo olode tumi hub amol goccho, ebong video bo judi tomar gom lagede oi, tumi olode video bo olode ekkana hosto gurinei share guri diba, dol ekkan comment guri jeba, bile video bo dol oye. Te screen-ot so tumi, ei je ami je hure hera heyo, onek somoy olode mane mui jiyan hobor peyong, siyan olode toma idu mui share guri dongor. Te jemon ami olode bajarottun huro hina jei, te huro bihari-une olode hi goron, benne potti olode hurogun habon jede bajar tarige ole. Te benne potti jokke hurobo habibak, ekkan olode desigun olode huri hura olot gulon, ar farm-un olode mane olot guli gulai ekkore rong chukchukke guri thonde dol dega jai. Farm Pakistani desi. Te bihari-une olode hodo somoy, jemon 2ta, 1ta, 3ta sik guri baje, mane ei bishesh guri suni bacche, mane bajar bo ekka diri guri bange. Te bekkune je, bek hurun je, mane bajar 7ta bane biji paribak, siyen hoda noi. Dibe ikko hoito than tarar, mane bekkun do biji no paribak. Te tumi jara hure hera hinogoi, hure hera ho, tumi olode bajarot jeinei je sebade, mane mui olode ei doctoro poramorso mote olode jemon hurobo je puribak, hurobo puri purai olode olot gulon de. Te olot gulile se hurobo jokke bejano jebo, mane dirgo somoy jokke par obo, 4-5 ghonta ba 10 ghonta, 7 ghonta jokke hurobo par obo, judi se hurobo bejano jai, olot gulile nahi mangso ani bile harap oi, ebong ki olode poson dhore, mane poson mane do bujo, huji jai de. Te sekke olode jibanu, mane hurobot olode, hurobo bidiredi ui olottanor karone mane jibanu soibar olode sombabona bej thai de. Te senotte olode mane bihari-une bile hi goron, ei mane jehetu olot gulile olode hom tige ebong ki mane mangsoan ekka iya oi, mane rog jibanu sorai. Te senotte bile hi goron, jara ekka bor bor bihari, mane huro bihari aide, bishesh guri farm and Pakistani aide, dibean huro bej, dibe huro bej. Tumi olode mane bihari-une bile hi goron, ei je ei olodo rongor je rong no age, olodde rong, se rongan olode mane hurobot do ami je olot thei, se olodo guriyan gulile do hurobot jehetu mane bejano jole pujibo, mangsoan ekka pujibo, atte guri roge duribo, jibanu duribak. Te senotte olode tara hi goron, mane siyenottun bajibatte jeinei jei, mane olodde rong no age, ui jemon bibinno rokomor garit ba je hono iyot laganne bo rong, te sinikke rong olode hurobot guli don, jate hurobo thik thai para ari. Te se rokka, mane se rongan judi, se hurobo judi ami hini oi, siyot judi rong majje thai, ami do hobor no pebong rong nahi, aro siyot mixture thebo de. Te se rongan judi ami hurobo judi hini ani una judi ami rani hei, se jehetu rongan harakkan no jai de, aro tumi se hurobo ani una se rongan olodde bade thai se hurobo iya hiyanot. Te jokkene ami hebong, se rongan olode amar hiye bidire somelloi, sekke olode amar hiyet khoti or, ebong amar hiyettun olode rog, mane rog bedi sristi or. Ta tumi jara huro hera ho, ebong bajarottun hinibagoi, tumi olode hurobo olode, bishesh guri farm ar Pakistani ekkore mane hurogun sebade iya, mane olot didan rong song chokki banan side. Tumi hurobo hinibar agedi ekkan aro hurobo durinei olode ronga, mane angulo madaloi guri durinei olode tumi seba bile hi olodo baj nahi rongo baj. Sekke olode asol mane jinissan hobor peba tumi. Ar juni olodo baj pode oi, sekke loiba. Ar juni onno baj pele, sekke olode tumi no loba. Karon sekke sebade olode tara olode mane onno rong bebohar gojjon, jate hurobo thige para ari. Te ecche video bo iddur porjonto, mane judi gom lagede oi, tumi hamakkai guri olode video bo share guri diba.